tha sibh ag iarraidh latha le spòrs is fealla-dhà, carson nach tig sibh air splaoid còmhla ri na Gaisgich Acrach? Saoil a bheil Inbhir Nis deiseil airson seo? Tha latha mòr air thoiseach oirnn, uill, air cuideigin. Madainn mhath. Ciamar a tha thu? Tha gu math, tapadh leibh. Madainn mhath, Ewan. Madainn mhath. Cò tha dol a bhuannachd? Inbhir Nis. Tha spòrs a-nis a' tòiseachadh. Eil fhios dè tha Cameron a' smaoineachadh an-dràsta? Carson nach eil thusa san sgioba, a Lachaidh John? Tha Cameron fhathast caran iomagaineach, ach tha Lachaidh John an dèidh a dhol às a chiall. A-nis, a-nis, a Ewan, na bi cho tùrsach. Thig thu fhèin, Daibhidh, seall thusa dhaibh. Mu dheireadh thall, tha an àm-cluich aig Cameron air tighinn, 's e a bhios taingeil. Haoidh, dè bha am broinn sin? A-nis airson an sgioba eile, tha iadsan coma tlachdmhor dè thachras an seo. Ach cò leig a' chailleach iad a-staigh san sgioba? 'S math a rinn thu, Jenny. An smaoinich thu riamh a dhol air àrd-ùrlar, a Lachaidh John? Bha iad acrach airson buannachadh. 'S e seo acras dhen t-seòrsa eile agus tha iad gu math acrach mar a tha sibh a' faicinn. An dèidh latha fada agus spòrsail, tha na gaisgich air an rathad dhachaigh, cupa na làimh 's iad làn chips. Uill, uill, tha Lachaidh John an dèidh e fhèin a shàrachadh a' dannsa. Thig thu fhèin, Cameron, thalla is innis dhan a' bhodach ciamar a chaidh an latha an-diugh.